Di dalam saboh riwayat, Al-Imam Abi Qasim Abdul Karim Al-Qusyairi, gobnyan na neukheun, "Sami'tu Muhammad bin Al-Husain yaqul," lôn peureunah lôn deungoe Muhammad bin Husain beukata, ia, peue neukheun lé Syekh Muhammad bin Husain, "Sami'tu Aba Bakrin Ar-Razi yaqul," lôn geukheun lé Syekh Muhammad bin Husain, juga na lôn deungoe Abu Bakar Ar-Razi gobnyan geukheun, "Sami'tu Muhammad bin Fadal yaqul," geukheun lé Syekh Abu Bakar nyan, lôn na lôn deungoe bak siuroe Syekh Muhammad bin Fadal Al-Burqi neukheun lé gobnyan. Ya, berarti ujong-ujong jih haba nyoe nyang keuluar daripada lisan, yaitu Abu Muhammad bin Fadal. Neukheun lé gobnyan, "Zahabul Islam min arba'atin." Hilangnya Islam, akan gadôh Islam, huköm Islam, agama Islam akan gadôh di ateueh rhueng donya nyoe min arba'atin, gara-gara peuet droe makhluk udeb, gara-gara peuet droe golongan manusia. Teuma toh peuet droe golongan manusia nyan? Nyang peurtama, la ya'malun bima ya'lamun. Nyang peurtama, gara-gara awaknyan han jitem meuamai deungon peue-peue mantong nyang ka jiteupeue lé awaknyan. Ka jiteupeue A, ka jiteupeue B, teutapi han jitem meuamai deungon nyang ka jiteupeue, nyan golongan nyang peurtama nyang meuhancorkan Islam. Ya, padahai ka sama-sama keuneuk teupeue. Lam saboh kitab, lam saboh riwayat, lam kitab Madarijus Su'ud geupeugah, ureuëng nyang malem nyang han tem meuamai deungon iéleumé nyang ka na, huwa wa iblis sawa. Ureuëng nyang ka geuteupeue sikrak dua nyan nyang han tem meuamai ngon iéleumé saban deungon iblis. Ya, nyan nyang phon. Kemudian golongan nyang keudua nyang menyebabkan hilang Islam, yaitu ya'malun bima la ya'lamun. Gara-gara mereka yang berbuat amal kebajikan, tetapi bima la ya'lamun, deungon hana iéleumé. Awaknyan iéleumé tan, teutapi jimeuamai ju lagée na ikot-ikot gob, meutirée gob. Padahai watée teukalon dayah rata sagoe, ureuëng seumeubeuet rata teumpat, tapi han geutem mita iéleumé lé gobnyan. Nyan gara-gara gobnyan iéleumé tan geutem mita, geumeuamai, geumeuamai lagée na ju, nyan ureuëng nyan juga golongan nyang meuhancorkan Islam. Kemudian nyang keulhée, gara-gara mereka la yata'allamuna bima la ya'lamun. Gara-gara mereka tidak mau menuntut ilmu terhadap apa yang belum mereka ketahui. Iéleumé meubacut tan lam dada, meubacut tan lam dada iéleumé. Tapi beu-o, geutem piléh éh di rumoh han geutem gak deungoe beudrah, nyan ureuëng nyoe ureuëng nyang meuhancorkan Islam. Nyang teurakhir, itulah mereka wa yamna'unan nasa minat ta'allum. Mereka-mereka yang meunegah orang lain untuk mencari ilmu. Nyoe peuet droe golongan nyoe ureuëng nyang peuhanco Islam.